Yaşlı dolma kullanırsınız tamam mı? Siz sınıfta kullanın tamam mı? Okulda kullanmayın. Okulda kullanın. زرنا كويس زرنا كويس هو طبيب الله يستر عليه ومرته زين يعني كم تعال Kimlikleri Var. Hocası beraber oturuyor. gel imza. هاي حاكم ده. مهمهم ليها ايضا حلقة ده. Kimliği buraya koyalım. Kimliği de. Sıra hoş geldiniz var. Evet. أريت عادتنا من الناس. Şey mi? Mühür burada boş. لا تنزلوا لا تنزلوا لا تنزلوا احمد انتوا قلتوها فيني لا تنزلوا تعيش على الفرن. فيني شو.